aman kedo Karbi Lammet Amei Adiri, Sar Kamsing Hanse pen pini kereng-et Padma Shri lapen pu Sar Rongmong Terang akur lo. Manteng pu pen karchopon. Si bang ering tin don marli atum. Khei lammet lamchong lapen jutang jubat si hon tharman. Apor ateng pen ilitum alammet lamchong panse pechan pon ik lonang, cherap chitudun ik lonang, kethe keding atum, lammet po lammet pi atum, bang ik ring tiel lo jo. Si non pini abangke kechengsi ladak Volongkom Aji Karbi Lammet Amei asai hem alongsi labangso kereng-et lammet po Padma Shri Sar Rongmong Terang aphan achikimo asai angdeng ma. Manteng apoho pen karchopon angdeng abangke non abangke pejut pon ik lo mate pado pon ik lo. Labangso ajaimek along karchopon lake Karbi Lammet Amei Adiri mephu Sar Kamsing Hanse alangli rideng pensi labangso ajaimek pangcheng pon ik lo. Si pan susi cherap chitudun ik lonang, pangchodun ik lonang ilitum lammet lamchong. Bang ik ring tin don marli. Mephu Hanse sar aphan choro iklo, alangli. Tom choro kam do pen. Serup mate lammet lamchong achok abirti along monit aphai do-i, athe ser ke ardi dopik, lasi pini kachetong aphai along ke la ser amu kabirti mate aphai ke-enji atum saidelo. Alangli ilitum kechengsi asai, labangso asai along nangchetongdun Volongkom Aji aru pu Terang asangho kehai, Chunbang Tokbi asangho kehai, lapen dang la, Karbi Lammet Amei along, Atiri sar, Sar Kamsing Terang, abarim Volongkom Aji aru akong chunbang, lapen along ta alangli ameiphu kehai, Terang asangho kehai, lapen Very good. Hirjir, Good girl. Kehir kachinghon, hirjir aning kedok, Volongkom Aji along aru kethe keding atum, lapen Dress well abo. Hirjir amei along, hirjir kehir dunji, ove kimi korte ingjir atum. Pini ilitum asai, ilitum kechengsi asai, Rongbong Terang akumdin along, laso kachardom kachardi, ilitum kado ilitum aphanta nangchetongdun apot, ning aklong pen chirilo. Neli ahin pen kethanji ason avelo, nanglitum ta chini, alangli ke Rongbong Terang, Karbi alammet kachinghon abang,